að hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld á Suðurland FM. Allt sem tengist íþróttum. Sportþátturinn mánudagskvöld á Suðurland FM. Já, sportþátturinn með ykkur hérna á þessu mánudagskvöldi og það komið í yfir núna í hestamennskunum hjá okkur. Og á línuna komin hjá mér Friðbergur Ólafsson hjá hestamannafélaginu Sleipni. Komdu bless og sæll eða ekki? Sæll og blessar. Hvernig hefur það? Bara fokkan efur. Já, það er framöndinu og ykkur, er það ekki skemmtilegt páskamót? Jú, þú heldum úr hverju ári, aftar kvöldi fyrir skýrta. Já, og já, þið eru ennþá með opna skráningu á það? Já, hún er opið til 12 í kvöld. Og þannig að það er bara endilega þeir sem eru ekki búin að skrá sig og vera með. Og í hverju er hægt að skrá sig? Það er ekki vinning. Og í hverju er hægt að skrá sig? Það er bara inn og farinn á sleipni.is og farinn á sportþing. Og velja sleipnir og velja páskamót, opið páskamót sleipnis. Og við þökkum náttúrulega lögmunum flugan fyrir það að stíða okkur og legna fóðrun. Sem að stíða okkur á þessum móti, stíða okkur. Þið hafið haldið þetta mót árlega, hvað hafið gert það í mörg ár? Það er fyrir minn tíma, bara sko ég hef búin að vera í sleipnir í 7 ár. Og ég veit að þessum móti einhver ár áður að ég kom hérna austur. Já, þannig að það er nóg... Ég er búin að tengja þessum móti svona 7 ár. Já, náttúrulega. Kannski fara aðeins út í starfi hjá okkur sleipni, það er eða ekki núna er svona helsta starf sem mun að byrja, það er svolítið þétt dagskráð eða ekki? Já, nú fara mótin að koma hvert og hótið öðru og búin náttúrulega vera vetrarleikar hjá okkur og einir eftir og svo byrja ég hrjótt á mótin og gæðingamótin og náttúrulega og gæðingamóti úrtaka verið landsmót og fólk er mikið að örgla spá hvort að og æfa sig fyrir að komast að landsbót. Það hefur, en svona, veist eitthvað, erum við með marga keppendur sem eiga mögulega því að taka þátt að landsmótinu? Já, ég er ekki nákvæmlega með töluna núna, en síðast ég vissi, þá vorum við komum held í yfir 500 félagsmenn, þannig að þá vorum við að tala 5 knapa í hverju flokki. Já. Þannig að það er alveg nóg að keppa. Já, það er alltaf stefning. En svona að starfinu hjá okkur, þið eru með fullt af mótum og svo er náttúrulega æskulins. Já, svo er náttúrulega æskulins, það má ekki gleyma æskulinsbötnum hérna, það er bara, þú veist, það lifnar við hérna á hverju ári held ég bara æskulinsstarfið og allt í kringu það og námskeið fyrir bæði börn og fullorna og þannig að það er mikið líf. Já, og búið að aukast á hverju ári í hestamennskunni hér. Og já, menn eru núna að æfa náttúrulega yfir allra vetratíman, þetta er ekki bara sumarsport lengur? Já, svo náttúrulega eftir að sleipni því ekki reyðhjöldinu hérna. Þá er mikil framför og hérna, þannig að það er þægilega þegar leiðilegt viður er að sjálfa. Geta nýsi reyðhjöldinu og það er auki líka félagsstarfi meira hérna og meira svona fyrir börnin líka. En fyrir áhuga sem ætla að skrá sig og opna páskamóti þá er það inn á sleipni.is og... Já, bara þeir sem ætla að keppa. En svo er náttúrulega, erum við með góða áhrötu stæði til fyrir áhrötu sem vilja bara koma við og kíkja og fá sér og kaffinsölun í okkur, pitsjur og eitthvað með því og hérna, við verðum fljótandi með pitsjur frá hún að bjössja hérna. Þannig að það eru veitingar og bara að gera það eru stemning, alltaf stemning að það múti. En það kemur að þér sjálfum, hvað kemur til að þú ert á fullu í hesta íþróttinni? Hvað er svona skemmtilegsta við hana? Þetta er bara útiveraðan og vera í kringu rosin og bæði ferðalögin í kringum þetta og svo nokkulega vera annarslega með á móti. Það er náttúrulega alltaf kýsla mann haldi. Þetta er ekki orðið mikil breyting á svona íþróttinu sjálfi frá því að þú byrjaðir í henni? Jó, þetta er ástæðan, þetta er miklu, sko,
miklu meiri hestar og hestarnir framför bæði bara hestum og klutum og það alveg ótrúlegt sko. Mm-hmm. Það alveg meiri svona eins og meiri barátta í þessu. Já. Og það náttúrulega... Fleiri sem að keppa, til dæmis í mótum, sem að keppast að vera á toppnum. Já. En það eru, já, mót allstaðar út allt land bara núna yfir. Já, það maður fjölga mikið. Þannig að það erfitt að velja úr hvaða mótum maður ætlar að fylgjast með. Já, það orðið mikið gróska í hestamennskunni og mikið á mótum og maður hefur ekki undaði bara held ég eldaði. Það eru það sem eldar mótið. Ríbekur Ólafsson, formaðum vetramóta nefndar hjá Sleipni, þakka að kjærlega vera að gefa okkur tíma og já, áhuga sem mér geta farið þetta inn á sleipnir.is og skrá sér til leiks og einnig er dagskráin þar eða ekki? Jó, jó, svo kemur dagskráin þar inn og hefur verið lokað skráningu fyrir 12 kvöld. Já. Þannig að þeir sem hefur eftir að skrá sér á móti og vilja vera með, bara endilega drífi í því. Já, og það er hérna kjæftu, þú getur skráðið hvað? Og þetta byrjar klukkan 5:30 og miðvikudagskvöldi, 23. Þannig að það bara fyrir áhorfendur líka, endilega að drífa sig og koma og kíkja. Og það verður keppt þarna í hvað, úlingaflokki? Það verður keppt í úlingaflokki, ungmennaflokki og svo er flokki 2 og flokki 2. Nei, flokki 2 og flokki 1 við opnum flokki. Já. Þannig að... Þetta er keppnis. Já, þannig að okkur laga bara til. Friðbergur Ólfsson, takk að kella fyrir að gefa ykkur tíma og gangi ykkur vel. Það eru, takk fyrir það. Bestu þakir. Gæl. Já, þetta hefst klukkan 5:30 á miðvikudaginn og að gera að kynna sér þetta og þið getið farið inn á sleipni.is þeir sem að áhuga að taka þátt núna og skráða okkur til leiks núna fyrir miðnætti. En við ætlum að fara núna næst í handboltann og þá línunni verður Stefán Árnason þjálfari Selfoss í fyrstu deild Karla.